פיין, האלט מיר דא מלכים פרק ו', פסוק י ד. איז נעכטן האבן מיר געזען, נעכטן האבן מיר אנגעהויבן זען די blueprint פון די בית המקדש הראשון, דאס איז די בית המקדש וואס שלמה המלך האט געבויט, די בית המקדש איז געשטאנען לויט די מסורת חזל איז עס געשטאנען 410 יאר, און דאס האט מען אנגעהויבן בויען 480 יאר נאך יציאת מצרים. so אונז האלט מיר דא 480 יאר נאך יציאת מצרים, די אידן זענען אריין געקומען 440 יאר צוריק ארץ ישראל, דורך די תקופה איז געווען די תקופת השופטים, ס'איז געווען די משכן איז געווען אין גלגל, ס'איז געווען אין שכם, ס'איז געווען אין שילה פאר מסתם 300 יאר איז די משכן געווען אין שילה, די איבעריגע די אנדערע 140 יאר אדער אפשר אפילו מער ווי 300 יאר איז געווען אין שילה און די אנדערע 100 יאר איז געווען אין נוב און גבעון און כל מיני אנדערע פלעצער. יעצט as we're speaking די משכן איז אין גבעון, און אזוי ווי מ'האט געזען שלמה האט שוין געברענגט דארט קרבנות, שלמה האט געהאט דארט א גרויסע חלום אז די אייבערשטער האט אים געזאגט אז ער גייט ער קען זיך אויסקלויבן, ער האט זיך אויסגעקלויבט חכמה. על כל פנים יעצט בויט שלמה צוויי ריזיגע בנינים איינס לעבן דעם צווייטן, די בית השם און די בית המלך. די צוויי זאכן בעצם באלאנגען צו ווערן געבויט צוזאמען, ווייל ביידע פון זיי איז א result פון די stability פון מלכות ישראל. מלכות ישראל און מלכות השם אויף די וועלט איז די זעלבע זאך. ס'איז איינס א תוצאה פונעם צווייטן. בעצם מלכות ישראל איז א result, זיי ביידע correspond ן איינער דעם צווייטן. די זאך די אייבערשטער קומט רוען צווישן אידן, איז ווייל כלל ישראל איז stable enough צו קענען accept ן די שכינה. basically ווען כלל ישראל איז צופארן, איז די שכינה צופארן. איז וועגן דעם ווען כלל ישראל איז נאכנישט על המנוחה ועל הנחלה, איז די אייבערשטער רוהט אין א משכן. א משכן איז portable. דאס מיינט אז כפי די צורך פון די פאלק, ער מוז זיך רוקן. דא איז מען יעצט, מארגן איז מען דארט, מען קומט, מען גייט, און ממילא כאילו די אייבערשטער ויהי בנסוע הארון ויאמר משה, כלל, די אייבערשטער גייט מיט מיט כלל ישראל. אבער ווען כלל ישראל האט א קעניג, וואס איז stable, איז א איש מנוחה, ער fight שוין נישט קיין מלחמות, ער בויט זיך א ריזיגע פאלאץ, אה, ער בויט זיך א פאלאץ, קען מען בויען פאר די אייבערשטער אויך א בית השם, אבער למעשה די סדר הדברים וואס שלמה המלך האט געטון איז ערשט האט ער געבויט די בית השם, נאכדעם האט ער געבויט די בית המלך. יא, אבער עס איז נישט די real deal. דוד האט געבויט, אבער שלמה גייט בויען א בנין. דוד האט עס געבויט? דוד האט געבויט עפעס א בית, עפעס א בית המלך האט ער געבויט, nothing וואס שלמה גייט בויען, שלמה גייט בויען. וואס איז געווען מיט שאול'ס בית המלך? שאול איז נישט געווען די level פון stability, ס'איז נאך געווען אין זיין, שאול'ס מלכות איז נישט געווען די ultimate מלכות. ער האט נישט געהאט קיין געהעריגע. די אייבערשטער האט נישט געמאכט קיין ברית מיט אים אז ער גייט מאכן א קעניג, ער גייט זיין א קעניג לדורות. יא. ירושלים. ניין, איך ווייס נישט ווען אויף הר הבית, ס'איז געווען אין עיר דוד. נישט וואס מ'ווייסט. אה, ס'איז א בנין, ס'איז א שפעטער, ס'איז א שפעטערדיגע בנין. פיין. מגדל דוד? ניין. מגדל דוד הייסט נאך דוד המלך, אזוי ווי דער קבר דוד הייסט נאך דוד. דער קבר דוד האט קיינמאל נישט געזען דוד המלך. קבר דוד פשטות האט נישט, ער באלאנגט נישט דארט, ער באלאנגט אין עיר דוד, ער באלאנגט נישט אין די עיר העליונה. ס'איז דא איינער האט געטראפן עפעס, עס זעט אויס ווי א מערה אין עיר דוד, אין סילואן האט ער געטראפן עפעס, עס קען זיין ס'איז יענץ, עפעס א קבר פון די תקופה פון בית ראשון, אבער פשטות די קבר וואס מ'רופט היינט קבר דוד האט גארנישט מיט דוד המלך. ווער איז עס יא? נישט קיין עפעס א שעך, כ'ווייס נישט. על כל פנים. ס'איז א גאנצע א גאנצע זאך. יא, אבער ס'פעלט נישט קיין קברים וואס מ'איז מייחס צו יענעם און צו דעם וואס זענען סתם הייבט זיך נישט אן. פארוואס מ'איז פיין, מען זאגט תהילים, ס'איז נישט קיין פראבלעם צו זאגן תהילים, ס'איז נישט קיין פראבלעם צו מייחד זיין אפילו א פלאץ לזכר דוד המלך. ס'איז א שיינע זאך, אפשר. פיין. ויבן שלמה את הבית, so נעכטן האבן מיר געזען די blueprint פון די בית המקדש, וואס איז געווען די blueprint ווי מ'האט נעכטן געזען? אז ס'איז געווען א בנין, א structure, וואס איז געווען 30 פיס הויעך, 60 פיס לאנג, 20 פיס ברייט, יא? און אין front פון דעם איז געווען ווייטער א חלק וואס איז געווען א אולם וואס איז געווען 10 אמות ביי 120 ביי 20. יא, דאס איז געווען די אולם. אונז האמיר געזען אז ארום די דריי זייטן איז געווען קליינע שטיבעלעך, דריי שטאק. 15 אמות all together, דריי שטאק פון שטיבעלעך וואס זענען געגאנגען שמאל ברייטער ברייטער אזוי די די floor פון יענעם דהיינו די דאך פון דעם קען זיצן אויף די בנין, יעצט די structure איז געווען געמאכט פון שטיין, די גאנצע structure וואס מען האט יעצט געזאגט איז געווען solid ריזיגע שטיינער, אבנים, די גאנצע זאך, אבן שלימה, אבן שלימה, יעצט די. נאכאמאל, יעצט די צימערן, לכאורה איז געווען א gap אינצווישן די וואנט פון די בית המקדש און די outside structure, meaning, פשט אזוי, ס'איז געווען די structure און נאכדעם נאך די structure דארט ווי מ'האט געמאכט די שטיבלעך איז I guess מ'האט געמאכט פון האלץ ארום און ארום און אינצווישן איז געווען די שטיבלעך לכאורה, איך שטעל זיך פאר. כ'בין נישט זיכער ווי אזוי ס'וואלט אויסגעזען. אדער פארקערט, אדער די אינדערויסענדיגע structure איז געווען די שטיינער, און אינעווענדיג האט מען געמאכט מיט האלץ אינצווישן די צוויי ווענט. ס'איז דאך דא די צוויי ווענט, יא וואס איז דא די וואנט פון די בית המקדש פון איין זייט, נאכדעם דא די אינדערויסענדיגע וואנט. על כל פנים, איז געווען דא ארום און ארום איז געווען שטיבעלעך, וואס זענען געווען, די שטיבעלעך זענען געווען פינף אמות הויעך, דריי levels, און נאכדעם פיר פינף זעקס אדער פינף זעקס זיבן ברייט ארום די גאנצע בית המקדש. פיין. יעצט, אזוי האט עס אויסגעזען. יעצט נאכדעם איז געשטאנען אז די תקרה, די דאך, האט ער געמאכט פון האלץ, איז האסטו געהאט א structure פון שטיין, א דאך פון האלץ, און דא זעמיר אונז יעצט. וואו איז די דאך געווען? מ'האט נישט געהאט קיין דאך. מ'האט געהאט א דאך? ווי האסטו געהאט א דאך? געמאכט א דאך פון האלץ. די פראבלעם? שוין איז געווען א דאך. יא, א דאך פון האלץ. דאס האבן מיר נעכטן געזען. און נאכדעם האט אויך געזען אז עס איז געווען א round staircase וואס איז ארויף פון אונטן, פון די רעכטע זייט, און איז ארויף רינדעכיג אזוי האט מען געקענט גיין פון די דריי levels פון די פון די יציאה. די חצר האט נישט געהאט קיין דאך, ניין. אבער מען האט נאכנישט געזען די חצר, מען האט נאכנישט גערעדט פון די חצר. נאך א זאך איז געשטאנען, האט מען געזען נעכטן אז מען האט נישט גענוצט קיין אייזן, פאר די שטיינער האט מען נישט גענוצט קיין אייזן אין גאנץ, צו מאכן שיין די שטיינער האט מען נישט גענוצט קיין אייזן אויף די גאנצע, אין די גאנצע area. האלט מען דא, פסוק י ד, ויבן שלמה את הבית ויכלהו, ער האט געענדיגט בויען די structure. ויבן את קירות הבית מביתה, יעצט רעדט מען פון די אינעווענדיג. איז די אינעווענדיג האט ער געבויט די ווענט. בצלעות ארזים, panels פון ארזים, פון האלץ, מקרקע הבית עד קירות הסיפן, פון די bottom, יעצט פון אינעווענדיג basically וואס ער האט געטון איז, ס'איז דא דא א rectangular structure, יא, וואס איז זעכציג אמות לאנג, מ'גייט באלד זעהן אז די זעכציג איז split twenty און forty, וואס האבן אפילו אנדערע height, so ברענג מיך די board please. ווארט. איז גערעכט, אבער קוק. דאס האבן מיר דא נעכטן געזען, יא? אונז האבן נעכטן דא געזען אז דא ס'איז זעכציג לאנג, so זעכציג, די קודש הקדוש, so ס'איז basically פערציג און צוואנציג, מ'גייט באלד זעהן דא, און די הייך איז דרייסיג, יא? יעצט נישט די גאנצע הייך, ווייל די הייך איז one twenty, יא? meaning דאס איז one twenty, די אולם, דאס דא, די part, די part איז א forty by thirty, און דאס איז twenty by twenty by twenty. די part איז געווען צען אמות נידריגער, מ'דארף דא אראפגיין מיט די שווארץ, דאס בין איך נישט זיכער וויאזוי מ'טוט דאס. ווי אזוי מאכט מען דא א דא, איין מינוט, איין מינוט לאמיר דאס דא אראפנעמען דא. אזוי. יא? okay. איין מינוט. יא, איז דאס, ניין, דאס האב איך חרוב געמאכט. איז. ווי מאכט דא אליין? okay, הכוונה we get the idea, די part איז געווען twenty by twenty by twenty, meaning די קודש הקדשים, אונז גיימיר זעהן אין צוויי דריי פסוקים, איז געווען צוואנציג ברייט, צוואנציג לאנג, צוואנציג הויך, און דאס איז געווען forty by thirty by twenty. יא? אלעס צוזאמען איז זעכציג לאנג. שיעור ביז קלאר? פיין, דאס גיימיר זעהן אין א מינוט. סאו יעצט די structure וואס אונז האבן יעצט געזעהן, יעצט די structure האבן מיר גערעדט איז זענען שטיין פון אינדערויסן, און נאכדעם איז דא די צימערן וואס האבן מיר גערעדט ארום און ארום. אינעווענדיג האט ער געמאכט גרויסע ריזיגע האלצערנע panels, basically א structure וואס איז complete האלץ, דריי ווענט, יא, די דריי ווענט, די גאנצע זאך האלץ, ארום און ארום האלץ, די point דערפון איז ווייל אויף שטיין קענסטו נישט אריינלייגן, נאכן אויף די גאלד גייט מען basically ארויפלייגן, אויף די האלצערנע panels גייט מען אריין האקן מיט קליינע פיצי נעגעלעך גייט מען אריין האקן גאלדענע panels, גאלד, גאלד, ריזיגע sheets פון גאלד. פון גאלד מסתם, וואס איז אייזן, אבער די די קפידה פון אייזן זעט אויס איז נאר אז מען זאל נישט נוצן קיין אייזן צו מאכן שטיינער דאס, אבער צו connect ן דאס דאס האט נישט אנגערירט, basically ס'איז א גרויסע קונץ. ניין, אייזן האט עס anyway געהאט, מסתם. די point איז נישט דאס, די point איז מען זאל נישט ארבעטן, מען זאל נישט באארבעטן די שטיינער מיט אייזן. ס'זעט אויס אז מ'האט נישט דארט באארבעט גארנישט, מ'האט נישט באארבעט גארנישט, אבער מ'האט אריינגעהאקט די גאלד נאכדעם אריין אין די אין די האלץ האט מען יא אריינגעהאקט. למעשה ווען דו ביסט אריינגעקומען אין בית המקדש, למעשה האסטו אריינגע walk ט אין אין די פלאץ איז געווען גאלד פון אונטן ביז ארויף, האסט נישט געזען גארנישט חוץ פון גאלד, די דאך איז געווען גאלד, די ווענט זענען געווען גאלד, די floor איז געווען גאלד, ס'איז געווען א שטיק גאלד, ממש א שטיק גאלד, פון אנהייב ביז די סוף, אלץ איז געווען גאלד. ניין, אינדערויסן איז געווען שטיין. אינדערויסן איז געווען שטיין, האלץ. ניין, וואס א top מאכט אויס? פארוואס? קיינער זעט נישט, אינדערויסן אויך נישט. נאר אינעווענדיג ווי דו האסט אריין גע walk ט איז אלעס, so basically וואס מ'רעדט דא איז האלצערנע panels, די גאנצע ווענט זענען האלצערנע panels, ריזיגע הויכע האלצערנע panels, דו רעדסט דא פופציג פיס הויך, און די קודש קדשים איז אביסל נידריגער, און די קודש קדשים איז פופציג איז איז די קודש קדשים איז 35 פיס הויך, די rest איז 50 פיס הויך, דאס איז 180 פיס הויך, 200 דאס א פיס האלב בערך אביסל מער, איז די גאנצע זאך איז אבער גאלד, און מען וועט זען אין א מינוט אז ס'איז נישט סתם גאלד, אויף די האלץ האבן זיי גע carve ט כל מיני שיינע pictures, למשל date palms מיט לייבן און כל מיני שיינע designs, און נאכדעם ווען זיי האבן געלייגט די גאלד האבן זיי עס געמאכט דינע גאלד אז ס'זאל נאכדעם ווען זיי האבן עס ארויפגעדאסט אז ס'זאל יעדע intricate אלע די intricate designs זאלן אדורך קומען און ממילא איז עס געווען מורא'דיג beautiful. ויבן שלמה את מזבח ואת הבית ויכלהו ויבן את קירות הבית מביתה, ער האט געמאכט די ווענט פון אינעווענדיג בצלעות ארזים מיט מיט panels פון האלץ מקרקע הבית עד קירות הסיפן, פון די floor ביז די דאך, עץ מבית, ס'איז געווען האלץ פון אינעווייניג וצף קרקע הבית בצלעות ברושים, די floor, יעצט די ווענט האט ער געמאכט פון ארזים, ארזים איז א טייערערע האלץ, א גרעסערע האלץ, א העכערע האלץ, און די floor איז געווען ברושים, ברושים איז מער א dense האלץ, און מער און נישט אזוי גרויס, אבער פאר floor panels דארפסטו נישט האבן אזוי גרויסע שיינע ריזיגע panels, די floors האסטו געהאט מער dense שטערקערע האלץ. ויבן את. יא, אבער ערשט האט מען געלייגט האלץ, מען האט נאכנישט געזען קיין גאלד. ויבן את עשרים אמה, יעצט עשרים אמה מירכתי הבית, אין די back פון די בית, דהיינו דא, דא האט ער געמאכט עשרים אמה, וואס די עשרים אמה איז אויך האט ער געמאכט בצל ארזים מן הקרקע עד הקירות, פון די floor ביז די ווענט, ויבן לו מבית לדביר לקודש הקדשים, דאס איז געווען די דביר, דאס איז געווען די קודש הקדשים, דאס איז די back פון די הויז איז געווען מיוחד, אז דאס איז געווען א הייליגערע area, און וועגן דעם וועט זיין שענער אויכעט, מ'האט גענוצט טייערערע טייערערע גאלד, וארבעים באמה, so דאס איז געווען די back צוואנציג אמות, וארבעים באמה, אין די front היה הבית הוא ההיכל לפני, די front פערציג אמות, יא, דאס די front פערציג אמות, און דאס איז נישט אינגאנצן accurate די picture, אבער די front פערציג אמות איז געווען די היכל, און דאס איז געווען די דביר. די דביר הייסט די קודש הקדשים. קיינער ווייסט נישט. נישט קלאר וואס ער מיינט. ברוך אתה אדוני אדוני ברוך המשכנו ודרא. איז דאס איז געווען די די קודש הקדשים, און וארבעים באמה היה הבית יחד לפני, פיין, וארז אל הבית פנימה, די ארז וואס מען האט גערעדט פון וואס איז געווען אין די בית פון אינעווענדיג, איז געווען מקלעת, איין מינוט. איז געווען מקלעת, מקלעת איז א שווערע ווארט, קען זיין ס'מיינט גע weaved, ס'מיינט designed, פקעים, שיינע designs פאר flowers און פטורי ציצים, ס'איז אויך פארשידענע געוויסע flowers און intricate designs, הכל ארז אין אבן נראה, מ'האט נישט געזען קיין טראפ שטיין, די גאנצע אלעס איז געווען האלץ ארום און ארום, און אויף די העלצער איז געווען שיינע intricate designs, woven designs פון פקעים און פטורי ציצים, whatever זיי זענען. flowers און roses און און chains זאגט רש"י און יא ודביר בתוך הבית מפנימה און וואס איז געווען די function פון די דביר אינעווענדיג אין די בית דארט היכן האט ער צוגעגרייט מען האט צוגעגרייט א דביר אין די בית לתתן שם את ארון ברית השם די point פון די קודש הקדשים איז געווען דארט צו זיין די ארון יעצט לפני הדביר עשרים אמה, די דביר איז געווען עשרים אמה אורך, עשרים אמה רוחב, עשרים אמה קומתו, ויצפה זהב סגור, מורא'דיגע טייערע זהב, ויצף מזבח ארז, און ער האט מען געמאכט די מזבח אויכעט פון פון האלץ, יעצט מען רעדט דא פון די מזבח הפנימי, די מזבח הקטורת, דאס איז אויך געווען פון ארז. ויצף שלמה את הבית מפנימה זהב סגור, די בית פון אינווענדיג די דביר איז געווען זהב סגור, סגור מיינט זייער א טייערע זהב, ויעבר ברתיקות זהב לפני הדביר, ויצפה זהב און ער האט געמאכט גאלדענע chains אין front פון די דביר, basically די דביר דא דא האט ער געמאכט אינצווישן די קודש מיט די קודש הקדשים האט ער געמאכט גאלדענע chains basically מען זאל זען אז דא איז דא א אנדערע מען גייט דא אריין אין א אנדערע פלאץ, ער האט געמאכט שיינע גאלדענע chains אויף די אינצווישן די צוויי. ס'איז געווען טירן, ס'איז געווען פשוט א וואנט אפילו, אבער ס'איז געווען chains, ער האט געמאכט לפני דביר ויצפה זהב, ואת כל הבית צפה זהב עד תום כל הבית, די גאנצע בית האט מען געמאכט זהב, וכל הבית אשר לדביר צפה זהב, און די בית וכל המזבח אשר לדביר צפה זהב. ס'איז מיר זייער נישט קלאר פארוואס די מזבח קומט דא אריין אינמיטן, מ'רעדט דא פון א structure, מ'רעדט נישט פון די כלים, די כלים גיימיר רעדן שפעטער, פארוואס דארף מען דא discuss ן די מזבח? איך האב נישט קיין תירוץ אויף. וואס? אבער די שלחן איז אויך געווען זהב. ביידע, ביידע. איך ווייס שוין וואס ער טוט דאס. וואס רעדט ער דא פון די מזבח? ווי קומט עס אריין? איך האב נישט געברענגט דא מיין laptop, איך וואלט געוואלט ציילן פון אנהייב ויהי בשמונים שנה וויפיל מאל ס'שטייט די ווארט זהב, okay, לאמיך צו ציילן, ויעש ואת כל הבית צפה זהב עד תום כל הבית וכל המזבח אשר לדביר צפה זהב. פיין, ויעש בדביר שני כרובים עצי שמן, עשר אמה קומתו, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס איך ווייס נישט צו ענק האבן געוואוסט, אין די בית המקדש האט שלמה המלך געמאכט נאך א זאך, אין די דביר, וואס האבן מיר געשמועסט, וואס איז די דביר? די דביר איז די קודש הקדשים וואס איז twenty by twenty by twenty, האט ער געמאכט צוויי ריזיגע כרובים, יעצט נישט נאר ס'איז געווען א ארון מיט די כרובים מיט די כפורת, אבער ער האט געמאכט כרובים וואס זענען געווען צען אמות הויך, זענען געשטאנען אויף די אייגענע פיס, צען אמות, הויעך צען אמות יעדע פליגל. הא? ניין נישט צען אמות יעדע פליגל, ס'מוז זיין ווייניגער. ווייל ס'קען נישט fit ן. וויאזוי? ניין ניין ניין, זיי האבן גע touch ט. זענען געווען diagonal פון די corners איז געווען. ס'איז געווען א twenty by twenty by twenty און. so יעדע פליגל איז געווען ווייניגער, so די פליגלעך זענען געווען five apiece, וואס האבן זיך גע touch ט, so ס'איז געווען יעדער איינס איז געווען צען, ניין עס איז געווען די פליגלעך אזוי, געווען די פליגלעך אזוי, די פליגל האט אנגערירט יענע corner, די פליגל האט אנגערירט די פליגל פון די נעקסטע כרוב, יעצט איז געווען ריזיגע כרובים, יא דו רעדסט פון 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 statues וואס זענען געווען פופצן פיס הויך בערך. יא יא. געווען צען יא. וואס זאגסטו? ניין. זיי זענען געשטאנען side by side. ניין. יא. איינער געשטאנען פון די corner, און איינער געשטאנען ביי די corner. און דא איז געווען די ארון, און די ארון איז געווען אינמיטן, אונטער מסתם זייערע פליגלען. און דא זענען די בדים ארויס. so ס'איז געווען דאס יעצט די idea איז דאס איז די כרובים פון די ארון עס איז צוויי אנדערע כרובים. ניין אבער שלמה האט אויך געוואוסט וואס ער טוט. ער האט עס נישט געמאכט סתם אין די וועלט אריין. יעצט די צורה פון די כרובים איז געווען, די idea, יעצט וואס איז געווען, כרובים זענען גרויסע winged creatures, וואס זענען זיי? כ'בין נישט זיכער, קען זיין ס'איז געווען אזוי ווי מענטשן האבן זיי אויסגעזען, נאר מיט גרויסע פליגלעך, אדער זיי האבן אויסגעזען אזוי ווי אזעלכע מלאכים, based איך מאך דא אן imagination. איך האב א צד אז ס'איז געווען אפילו אקסן אויכעט, אבער דאס איז שוין winged, דאס איז שוין גייט מיט א שטיקל תורה וועגן די עגל אויכעט, על כל פנים די כרובים זענען געווען ריזיג הויעך, נאר ווייל די idea איז פון די כרובים כביכול, די idea פון כרובים איז אז די אייבערשטער זיצט אויף דעם, די אייבערשטער איז שוכן הכרובים, ס'איז בעצם א שטול פאר די שכינה, דאס איז די idea שבו, so די משכן איז געווען זייער פיצי, די משכן איז געווען די כרובים אויף די ארון, אבער יעצט איז דא א בית המקדש, סאך גרעסער, ס'איז א גרעסערע כבוד, ס'איז א גרעסערע מלכות, אויף דעם פאסט אז זאל זיין כרובים, זענען גרעסערע כרובים מאכן א גרעסערע מצב, און די כרובים איז כביכול, ס'איז א פלאץ ווי דא רוהט די אייבערשטער, די אייבערשטער זיצט אויף דעם. יא, כאילו אויף די פליגלעך. יעצט, יעדע אנדערע נארמאלע society יענע צייטן, האסט אריינגעוואקט אין זייערע טעמפל, להבדיל, איז אויף די פליגלעך פון זייערע כרובים, יעדער האט געהאט כרובים, נאר אויף די פליגלעך פון די כרובים איז געזעצן א געטשקע. נאר דא זיצט נישט גארנישט, מען זעט נישט גארנישט. שא, פשוט. אז דאס איז די צורה פון געטליכקייט, אז אז ס'איז דא א געוויסע נקודה פון השראת השכינה, און די אייבערשטער איז שוכן הכרובים, די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים, אבער פארשטייט זיך ס'נישט דא קיין צורה בכלל, יא ס'איז נאר דא די כרובים, ס'נישט דא beyond דעם. איז על כל פנים האט ער געמאכט אזוי. ויעש בדביר שני כרובים עצי שמן פון פון עצי שמן, איך מיין ס'איז נישט olive wood, ס'איז א אנדערע wood וואס איז וואס איז oily I guess, עשר אמות קומתו, צען אמות הויך, וחמש אמות כנף הכרוב האחת וחמש אמות כנף הכרוב השנית, עשר אמות מקצות כנפיו ועד קצות כנפיו, יעדער איינע האט געהאט איז געווען צען אמות פון corner צו corner ועשר בכרוב השני מיט די אחת וכרוב אחד די שני כרובים זענען ביידע געווען די same exact, קומת הכרוב האחד עשר אמה וכן הכרוב השני זענען ביידע געווען צען ביי צען, meaning צען הויעך און צען זענען געווען די לענג פון די כרובים פון די פליגלעך פון side צו side, ויתן את הכרובים בתוך הבית הפנימי אינעווענדיג אין די קודש הקדשים ויפרשו את כנפי הכרובים ותגע כף כנף האחד בקיר וכנף הכרוב השני נוגעת בקיר השני וכנפיהם אל תוך הבית נוגעות כנף אל כנף. ס'איז אזוי ווי מ'האט געזאגט, איינער רירט אן די וואנט אויף איין זייט, איינער רירט אן די וואנט אויף די אנדערע זייט, און אינעווענדיג רירן זיי זיך אן איינער דעם צווייטן. יעצט פרעגט די גמרא, ס'פיט נישט. יא, וויאזוי ארבעט דאס? אויב די גאנצע בנין איז צוואנציג ביי איז צוואנציג ביי צוואנציג, קומט אויס פון זייט צו זייט איז צוואנציג. אויב פון זייט צו זייט איז צוואנציג, איז צוואנציג פיט נישט אריין אין צוואנציג, right? ביסט מסכים אז צוואנציג פיט נישט אריין אין צוואנציג? וואס איז פון זייט צו זייט צוואנציג? אדער גייסטו אויף אן angle? אה! ניין וועגן דעם האב איך געזאגט אז אויף א angle. אבער אויב ס'איז כפשוטו אז ס'איז פון וואנט צו וואנט. אבער וועגן דעם גופא זאגסטו אז ס'איז אויף אן angle. אה יא. אויב ס'איז פון וואנט צו וואנט פיט עס נישט אריין. זאגט די גמרא איז דא אפאר מהלכים אין די גמרא אויף דעם. איינס אז ס'איז געווען א נס. מקום הארון אינו מן המידה, אז די גאנצע פלאץ דא נעמט נישט אויף קיין פלאץ, און וועגן דעם צוואנציג קען יא אריינפיטן אין צוואנציג, meaning דו דארפסט מאכן דיין צוואנציג, לייג אריין די צוואנציג אין די אנדערע צוואנציג, וויאזוי ס'וועט פיטן איז שוין נישט דיין ביזנעס, און די idea שבו וואס חזל מיינען צו זאגן אז די פלאץ אינו מן המידה מיינט אז דאס איז א realm וואס ארבעט העכער פון physics, physics איז נישט דא די ruling, דא דא עפעס א אנדערע. diagonal זענען נישט נאר שיין. אויב ביידע שטייען side by side און אונטער דעם גייט די ארון איז עס beautiful. אויף א angle איז נישט געשמאק. ניין אבער ס'גייט דיך נישט העלפן. ווייל די פליגלעך זענען anyway אזוי צושפרייט, די פליגלעך זענען נישט אזוי. ניין, regardless איז נישט אזוי, ווייל דעמאלטס טוסטו גארנישט אויף. ער זאגט קלאר, ער זאגט ס'איז צען אמות פון זייט צו זייט יעדער יעדער איינער, דאס איז נאר אויב די פליגלעך זענען אזוי. so דאס גייט דיך נישט העלפן. די שאלה נאר איז צו מ'רעדט צען אז זענען געשטאנען אזוי, אדער זענען געשטאנען אזוי, אויב זענען געשטאנען אזוי, אויב זענען געשטאנען אזוי איז עס נאך. פארוואס מוז עס זיין אזוי? פארוואס קען עס נישט זיין אזוי? ווייל אזוי שטייט אין די פסוק אזוי איז עס געווען. די משכן איז יא געווען אזוי. יא. עס איז אויף די כפורת. יא. ניין ס'איז געווען צוויי, ס'איז געווען פיר כרובים, צוויי פאר זיך און צוויי אויף די כפורת. פיין. גייען מיר ווייטער. פיין. ווי האלט מען דא? וכנפיים אל תוך הבית נוגות כנף אל כנף ויצב את הכרובים זהב, און די כרובים האבן אויך געמאכט זהב, ואת כל קירות הבית, און אלע ווענט, מסב ארום און ארום, כלה האט מען געמאכט designs, פתיחי, מקלעות, כרובים ותמורות, כרובים מיינט געוויסע winged creatures, לייבן און eagles און אקסן און מענטשן, און דאס זענען כרובים, ותמורות איז איז טייטל ביימער, ופטורי ציצים, און געוויסע flowers, מלפנים ולחיצון, סיי די דביר און סיי די היכל, ביידע זענען געווען פול מיט די ווענט מיט designs אויף די האלץ, ואת קרקע הבית צפה זהב מלפנים ולחיצון, און די floor איז געווען האט מען געמאכט גאלד, ואת פתח הדביר עשה דלתות עצי שמן, און די דביר האט געהאט טירן, basically ס'איז געווען א וואנט אינצווישן די דביר און די היכל, און די טיר פון די טירן פון די דביר האט מען געמאכט שיינע designs, ס'איז נישט געווען סתם נארמאלע boxy טירן, ס'איז געווען א angle, ס'איז געווען פינף שפיצן, האיל מזוזות חמישית. זייער אומקלארע ווערטער וואס דאס מיינט, basically אבער ווי רוב מפרשים זענען מסביר אז די טירן זענען נישט געווען טירן וואס זענען געווען rectangles, ס'זענען געווען, די טירן האבן אויסגעזען, די טיר פון די דביר איז געווען אזוי, ס'איז געווען א פיפטע angle, אזוי, אזוי זענען געווען די טירן, זענען געווען געמאכט פון עצי שמן. דאס זענען די טירן פון וואס זענען געווען אינצווישן די דביר און די היכל. עס שטייט דלתות עצי שמן, ס'איז צוויי די טירן וואס מ'האט יעצט געשמועסט פון די דביר איז געווען עצי שמן, ס'איז צוויי פון זיי, וכלה עליהם מ'האט געמאכט אויף זיי designs, מקלעות כרובים, ותמורות פטורי ציצים וצפת זהב, וירד על הכרובים ועל התמורות את הזהב, און האט ארויפגעלייגט אויף די האלץ האט מען געמאכט דינע גאלד וואס זאל וואס זאל ארויסברענגען די שיינע designs, אז זאלסט נישט צודעקן פארקערט, ס'איז געווען intricately געמאכט פונקטליך אז אלע שיינע designs זאלן ארויסקומען מיט די גאנצע גאנצקייט אויף די גאלד. וכן עשה לפתח ההיכל מזוזות עצי שמן מאת רביעית, אבער די פתח ההיכל איז אויך געווען דארט טירן, יעצט די טירן זענען געווען רביעית, ס'איז געווען פיר עקעדיג, basically ס'איז געווען נארמאלע טירן, אויך פון עצי שמן, אבער זענען יעצט איז שתי דלתות עצי ברושים, ס'איז געווען עצי ברושים. זעט זיך אויס לעבן די טירן פון די היכל, שני צלעים הדלת האחת גלולים ושני קלעים הדלת השנית גלולים. תיקו. איך פארשטיי נישט ווי מ'קען ליינען די פסוק, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט. so שני צלעים הדלת האחת גלולים ושני קלעים הדלת השנית גלולים קען מיינען אז די טירן זענען געווען געוויסע accordion טירן, meaning ס'איז געווען יעדע טיר איז געווען געמאכט אין צוויי panels, שתי צלעים און שתי קלעים, ס'מיינט די זעלבע זאך, ס'איז מקביל, אבער basically די טירן זענען געווען געמאכט פון צוויי panels each, אזוי זעט זיך אויס מ'האט עס געעפנט אזוי ווי א accordion אביסל. I don't know, that's my best try. וואס? און יא, און מ'רעדט דא פון hinges, איך בין. הא? דא דער קלעים מיינט נישט דא קלעים מיינט designs. האסט א גוט. צירן איז hinges. יא. פיין. וכלה הכרובים און מ'האט designט אויף דעם. עס איז נישט flimsy, פארוואס איז עס flimsy? ס'איז גרויסע panels, פארוואס? וואס מען רוקט די movable דאס. קיצור אבער ס'איז געווען אויף גרויסע ריזיגע hinges. ביי דיך אינדערהיים איז עס flimsy אבער וכלה מען האט געמאכט אויף דעם designs כרובים ותמורות בתורי ציצים מיט זהב מיושר על המחוקה גראד געמאכט אויף די האלץ איז עס געווען פונקטליך אויף די די מחוקה מיינט אויף די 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 צורות וואס מען האט געמאכט אויף די אויף די אויף די וואס מען האט אויסגעקריצט ויבן את החצר הפנימית שלשה טורי גזית וטור כריתות ארזים, און נאכדעם האט מען געמאכט די וואנט ארום די חצר איז געווען געבויט דריי levels שטיין, איין level האלץ, דריי level שטיין, איין level האלץ, דאס געבט עס א געוויסע engineering stability אז ס'רוקט זיך זאכן, ס'זאל נישט אלץ טאפלען, די האלץ געבט עס אביסל breathing room, איז דאס איז געווען די point פון אזוי בויען. בשנה הרביעית יסד בית השם בירח זיו, מען האט געלייגט די יסודות אויף די פערדע יאר פון שלמה המלך'ס מלוכה בשנה אחת עשרה, און אויף די עלעפטע יאר, דאס איז וויפיל יאר שפעטער? זיבן יאר שפעטער, בירח בול, אין די חודש פון בול, הוא החודש השמיני, so אונז האבן שוין צוויי, דריי נעמען, דריי אידישע נעמען פון חדשים, זיו, בול און איתנים, על כל פנים, אין חודש זיו, זיו האט מען געזען איז די צווייטע חודש, חודש אייר וואס מען רופט היינט, די גוי'אישע נעמען, איז חודש זיו איז די צווייטע חודש, איז דעמאלטס האט מען אנגעהויבן די פערדע יאר חודש זיו, און מען האט געענדיגט די עלעפטע יאר אין חודש בול. וואס מיינט בול וואס מיינט זיו איך האב נישט קיין מושג. אבער בול איז די חודש השמיני דאס איז דאס איז חשון. אז וואס אז ס'האט מיט די ווארט יביל, ניין? okay. סאו זאגט מען די ווארט יביל אפשר? יביל מיינט די די די. יא. פיין. איז דאס איז די אכטע חודש דאס איז חשוון. כלה הבית לכל דבריו ולכל משפטיו ויבנהו, טו די math אליין, שבע שנים, ס'האט גענומען זיבן יאר צו בויען די בית המקדש. יעצט מארגן וועט מען אנהייבן זעהן וועגן די בית המלך, בית המלך איז געווען א גאנץ אנדערע מלאכה, אבער זיבן יאר האט גענומען די זיבן יאר האט גענומען צו בויען, אה טאקע די וואכן, וואס וואלט געווען פרשת ווען נישט וואלט עס געווען די פרק ז' אדער פרק ו'? okay, על כל פנים איז דא האט מען געזעהן למעשה די נעכטן האט מען געזעהן די outside structure פון די בית המקדש, היינט האט מען געזעהן די inside וויאזוי עס האט אויסגעזעהן, basically די ערשטע זאך וואס ער האט געטון איז אין די אין די skeleton וואס ער האט געבויט פון שטיין האט מען געמאכט אין דעם panels פון האלץ ארום און ארום אז מען זאל קענען אויף דעם לייגן sheets פון גאלד, עס איז געווען sheets פון גאלד פון top to bottom איז געווען א שטיק גאלד און מען האט נישט געזען קיין האלץ מען האט נישט געזען קיין אבן מען האט גארנישט געזען, און נאכדעם האט מען געזען אז ער האט געמאכט צוויי כרובים, חוץ פון די ארון וואס איז געזעצן אונטער דעם, אונז האבן נישט געזען וועגן די ארון למעשה אין די פסוקים, מען גייט זען נעקסטע פרק, אבער דא האט מען נישט געזען וועגן די וועגן די ארון. מען האט געזען אויף די point פון די דביר, איז די measurements האט מען געזען די דביר וואס דאס איז די קדשי קדשים איז געווען twenty by twenty by twenty, די היכל וואס איז געווען connected צו די דביר איז געווען thirty by forty by twenty, יא, און די אולם וואס איז געווען אין front פון די היכל אויך connected איז געווען ten by twenty by one twenty. יעצט אינעווענדיג איז געווען גאלד, יעצט די דביר האט געהאט זהב סגור וואס דאס איז א טייערערע גאלד, א שענערע גאלד, און די rest אין די היכל איז געווען אויך זהב טוב, שטייט אין דברי הימים, ס'מיינט גוטע גאלד אבער נישט זהב סגור, נישט אזוי ווי די אנדערע גאלד פון די דביר. יעצט אין די דביר האט מען געזען אינצווישן איז געווען chains, גאלדענע chains, ס'איז אויך געווען פשטות א וואנט, ווייל אונז האבן געזען עס איז געווען א טיר געמאכט פון פינף שפיצן, און די טיר איז געווען געמאכט פון עצי שמן, און אין די, אויב דו ביסט אריין אין די דביר האסטו געזען פון זייט צו זייט, אדער diagonally אדער אזוי, איז געווען צוויי ריזיגע כרובים צען אמות הויך, צען אמות יעדער איינער פון wing to wing, און זיי האבן זיך געטאטשט און אונטער זיי איז געזעצן די ארון, און יעצט ווען מ'איז ארויס האט מען געזען איין זאך וואס פשט איז נישט אריינגעקומען, כ'האף מארגן צו האבן א הסבר אויף דעם פארוואס די מזבח ווערט דא דערמאנט, די מזבח הקטורת, אינמיטן רעדן פון די ווענט פון אלעס, דערמאנט מען דא עפעס די מזבח הקטורת, די מזבח הקטורת איז האט ער אויך געמאכט א נייע, און דאס האט ער אויך געמאכט פון האלץ און פון גאלד. יעצט אויף די ווענט ארום און ארום, all around איז געווען כל מיני designs, ס'איז נישט געווען סתם sheets פון גאלד, ס'איז געווען intricate designs פון date palms און פון פון flowers און פון ריזיגע כרובים, אזוי ווי עס איז געווען דא אין די משכן. ס'איז נישט געווען געקלעבט, ניין ניין ניין, ס'איז נישט געווען געקלעבט. ס'איז געווען part פון די האלץ, מ'האט אריין געמאכט, ניין נישט געקלעבט, נישט קיין dollar store, ס'איז ס'איז אריין, ס'האט זיך ארויסגעשטעקט, ס'האט זיך ארויסגעשטעקט, וואס הייסט ווי אזוי מ'טוט עס? די נעמסט די גאנצע האלץ ארום, so די מאכסט אלעס א דינערע level, און נאכדעם מאכסטו דאס, יא, זאכן וואס די קען מענטשן טוען היינט, נישט קיין גרויסע תורות. איז דארט איז געווען אויף א מורא'דיגע obviously sophisticated level, און די גאלד שטייט אפאר מאל איז מדגיש די גאלד איז געווען דינע sheets פון גאלד, אין די areas at least איז געווען דינער, אז זיי האבן עס אריין געהאקט פונקטליך אז די full designs זענען ארויסגעקומען די designs פארשטייט זיך זענען געווען אין גאלד, די גרויסע ריזיגע לייב די winged lion וואס איז דארט געווען איז געווען אין גאלד, האסט שוין קיין האלץ פארשטייט זיך, האסט געזען גאלד, אבער אלע מיני designs זענען ארויסגעקומען פונקטליך מיט די גאנצע שלימות, דאס איז בעצם אזוי ווי די משכן, אין די משכן שטייט אויך אז עס איז געווען כרובים מעשה חושב אויף די אויף די tapestry פארשטייט זיך, אבער דאס איז געווען די זעלבע idea האט מען דא געמאכט, און עס איז געווען כל מיני flowers און chains און אלע מיני designs וואס זענען געווען אויף די ווענט. וואס איז די לייב געווען געמאכט פון? וואס איז די? ס'איז געווען אויף האלץ, ס'איז געווען האלצערנע panels ארום און ארום. די לייב איז געווען געמאכט פון האלץ און ס'איז געווען געדעקט? יא, יא. אדער זיי האבן עס געמאכט הייס די גאלד? מאכט עס הייס און לייגט ארויף שנעל. ווי אזוי זיי האבן עס געטון איך ווייס נישט, איך שטעל זיך פאר אז זיי האבן געוואוסט ווי זיי טון. קען זיין ס'איז געווען א part פון הייס. יא אבער קענסט אויך טון מיט א האמער, קענסט אויך טון מיט א האמער. קענסט אריין, האלד, דארפסט נישט שטיין, גאלד איז בכלל זייער זייער, pure gold איז א מורא'דיגע flexible metal. יא. על כל פנים, יעצט ס'איז געווען אויך האט מען געזען ס'איז געווען טירן, ס'איז געווען טירן, ס'איז געווען, ניין, האסט געוואוסט דאס, על כל פנים ס'איז געווען טירן אויכעט. פאסט עס נישט, ניין. איז די איז די היכל איז געווען איז געווען טירן פון די היכל, די טירן זענען געווען boxy טירן געמאכט פון עצי ברושים, און זיי האבן געזען קען זיין ס'איז געווען panels, כ'בין נישט זיכער וויאזוי די טירן האבן געארבעט, און פיין דאס האט גענומען זיבן יאר צו בויען, און דאס איז געווען די בית המקדש, איז די ווערטער וואס איך גלייב מ'דארף דא ציילן איז בית, זהב, און ארז. בית זהב ארז און כרובים. דאס זענען מיינע bets אויף די ווערטער. אפשר די שורש כלה אויכעט. דאס גייען מיר ציילן. האפענטליך מארגן וועלן מיר האבן א count פאר דעם. און דאס איז דאס איז די מעשה ווי אזוי די construction פון די בית המקדש ראשון. און מארגן וועלן מיר זעהן וועגן די בית המלך און אזוי ווי אונז האבן אנגעהויבן, these two things go hand in hand. ווען עס איז דא א stability אז כלל ישראל קען בויען א בית המלך, פעלט אויס צו בויען מקביל צו דעם, צוזאמען מיט דעם, א בית השם אויכעט.